Сывлӑх сунатӑп сире эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирин паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей финанс министрӗпе Чӑваш Ен аталанӑвне хӑвӑртлатмалли ӗҫсем пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Паян пӗтӗм тӗнчипех ватӑ ҫынсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашра та Тӑван ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ аслӑ ӑрӑва чыслаҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗсем республикӑри кашни район-хуларах йӗркеленсе ҫитрӗҫ. Ҫав шутра Шупашкарта та. Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи указне Чӑваш Республики туллин пурнӑҫласа пырать тесе палӑртрӗ Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов паян Мускавра Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ вӑхӑтра. Федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнипе тата республика хӑй тухӑҫлӑ аталаннӑран Чӑваш Ен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пырать. Республика бюджечӗн хӑйӗн тупӑшӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан 3,6% таран ӳснӗ. Михаил Игнатьевпа Антон Силуанов ҫавӑн пекех тӗнчери финанс корпорацийӗсенчен ача сачӗсем тума тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама илнӗ 3 миллиардлӑх кредита тӳлесе татассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе явнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн Мускаври ытти ӗҫлӗ тӗлпулӑвсем пирки ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Паян Пӗтӗм тӗнчери ватӑ ҫынсен кунӗ. Ҫак уяв Тӑван ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ, хӑйсен паха опытне тата пурнӑҫри ӑсне ҫамрӑксене паракан аслӑ ӑру ҫыннисем ҫине патшалӑх уйрӑмах тимлӗн пӑхнине ҫирӗплетсе парать, тет республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2014 ҫулта республикӑри социаллӑ сферӑна аталантарма 6 миллиард ҫурӑ тенкӗ яма палӑртнӑ. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят туса хурасси ҫинчен йышӑну ҫирӗплетнӗрен ӗҫ стажне кура Чӑваш Енри 25 пин ытла пенсионер хӑйсен ӗҫне тивӗҫлипе хакланнине курса ӗненнӗ тата ветеран удостоверенипе пӗрле социаллӑ ҫӑмӑллӑх илмелли правӑна тивӗҫнӗ. Пирӗн пенсионерсемпе ветерансем пурнӑҫри хастарлӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ спорт тата общество мероприятийӗсем йӗркелесе ирттереҫҫӗ тата унта йышлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Республика команди кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта иртнӗ Раҫҫейри пенсионерсем пӗрремӗш спартакиадинче ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗ. Чӑваш Енри 60 ҫултан аслӑрах ӳсӗмри 12 пине яхӑн ҫын спортпа тӑтӑшах ҫыхӑну тытать. Ҫакӑ пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстерме пулӑшать. 2011 ҫултан тытӑнса 2013 ҫулччен республикӑра ку кӑтарту икӗ ҫула ҫити пысӑкланнӑ. Сире пурсӑра та ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, лайӑх кӑмӑл тата, паллах, хӑвӑрӑн тӑванӑрсемпе ҫывӑх ҫыннӑрсен юратӑвӗпе тимлӗхне туллин туйма сунатӑп, тет Михаил Васильевич Игнатьев. Пурнӑҫ усӑсӑр иртнӗшӗн кулянмалла ан пултӑр тесен ӑна тивӗҫлӗн пурӑнса ирттермелле. Ҫак каларӑша асра тытса пурӑнать Георгий Фадеев. Вӑл ватӑ ҫынсен кунне ӗҫтешӗсемпе пӗрле кӗтсе илет. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ветерансен канашне «Ҫулӑм» ансамбле ертсе пырать, сӑвӑсем шӑрҫаласа кӗнекесем кӑларать, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. Чунпа хӑйне яланах ҫамрӑк туять. Георгий Фадеев Ҫӗрпӳ районӗнчи Типикасси ялӗнче ҫуралнӑскер нихҫан та ӗҫрен хӑраман. Ҫамрӑкран шӑмшака спортпа пиҫӗхтернӗ. Совет саманинче хальхи вӑхӑтра иртекен ӑмӑртусенче яланах малта. Велосипедпа ҫӳрессипе, пӑшалпа перессипе, йӗлтӗрпе чупассипе, кире пуканӗ йӑтассипе тата ытти спорт тӗсӗнче ӑна ҫитекен сахал. Пӳлӗмри чи ҫутӑ, савӑк самантсем пирки аса илтерекен сӑнӳкерчӗксене, парнесене, тав хучӗсене, наградӑсене упрать. Хисеп хучӗсен шутне те тахҫанах шутлама пӑрахнӑ. Кунсерен вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Акӑ кунта ҫӑмарта пухнӑшӑн ВЛКСМран чысланисем те пур. Эп ӗҫлетӗп, пурӑнатӑп халӑхшӑн. Манӑн пурнӑҫ тӗллевӗ вӑл ҫынсене ырӑ тӑвасси. Ҫавӑнпа та пуринчен те кирек ӗҫре пулсан та ман хам ҫинчен шутламастӑп эп. Ҫемье ҫинчен те питех мар. Вот ҫакӑн пек обществӑллӑ ӗҫе халӑхсем валли тӑвас ӗҫе пӗрремӗш вырӑна хуратӑп. Ҫавӑн пек воспитани, ҫавӑн пек атте-анне вӗрентсе хӑварнӑ, наверное. Георгий Андреевич Чӑваш Енри МЧС ветеранӗсен канашне ертсе пынӑ май ҫак професси йывӑрлӑхӗ пирки сас-хура тӑрӑх ҫеҫ пӗлмест. Противогаз тӑхӑнса ҫунакан путвала аннине, вут хыпнӑ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтарма ӑнтӑлнине нихҫан та манмасть. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенни пӗрремӗш калас килет ман вӑй-хӑват пулмалла. Ун хӑрамалла мар. Инкеке лекнӗ ҫынна ҫӑлса хӑварас пулать. А ҫунакан пушар вӑл тискер ҫулӑм, унпа кӗрешсе уна ҫӗнтерес пулать. Вот ҫав тӗллевсем. А ун пек пулас тесен хӑвӑн ӑс ӑшра та, ӑс-тӑнран та, вӑйпа та. Пур енчен те тӗрӗс пулмалла. Тата нумай чухне илтетӗн, пушарта тӗрлӗрен хаклӑ япаласем те, унта ылтӑн та выртать пулсан та, нихҫан та ан тӗкӗн. Ҫав тӳрӗлӗх пулмалла. Ҫамрӑксем Георгий Фадеевран тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ енлӗ аталанма вӑхӑт тупма пултарнинчен, палӑртнӑ тӗллевсене йӑлтах пурнӑҫланинчен тӗлӗнеҫҫӗ. Кулленхи ӗҫе вӗҫлесен вӑл киле васкать. Ӑна унта Зинаида мӑшӑрӗ кӗтет. Сергейпа Андрей ывӑлӗсем хӑйсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Фадеевсен ҫемйи нумай пулмасть 50 ҫул пӗрле пурӑннине уявланӑ. Эпир пӗрле тӗл пулса вӗсен ялӗнче, вӗсен ялне завклуб ӗҫлеме пырса. Вот ҫавӑнта иксӗмӗр вӗсен ялӗнче тӗл пулса. Вот 58-мӗш ҫулта эпир кӗркунне тӗл пулнӑ та. 64-мӗш ҫулччен дружить тунӑ. Эп вӗренме кайнӑ, эп вӗренсе килнӗ, вӑл вӗренме кайнӑ. Вот вара юлашки Ленинградско пожарный технический училищӗне кайсассӑн вара иккӗмӗш курс хыҫҫӑн эпир пӗрлешсе. 50 ҫул иртсе кайрӗ сисӗнмерӗ те вӑл. Ӑнлансассӑн. 50 ҫул мар, 60 ҫул та пурӑнма пулать, 70 ҫул та пурӑнма пулать. Пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсан сӑвӑсем, юрӑсем ҫырмалӑх та вӑхӑт тупӑнать. Купӑс яланах ал айӗнче. Е тутлӑ апат пӗҫерес кӑмӑл ҫуралать тет кил хуҫи. Пӗр сӑмахпа каласан, ватлӑх валли пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук вӗсен. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӑрнасем ытти вӗҫен кайӑк ӑшӑ ҫӗре вӗҫсе каять. Пӗтӗм тӗнчере вара эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ватӑсен кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те паян хӑйӗн ветерансене чысларӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи каҫ премьера спектакльпе Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем хӑйсен ӗҫтешӗсемпе тӗл пулса паллӑ куна пӗрле кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем хӑйсем те хӑҫан-тӑр ҫак сцена ҫинче куракансене савӑнтарнӑ. Халӗ вара залра ҫамрӑксен ӗҫӗпе киленчӗҫ. Кунта вӗсем пурте пӗрле, пӗр туслӑ ҫемьере пек хӑйсене туяҫҫӗ. Премьера питӗ-питӗ чаплӑ иртрӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ хӑнӑхатӑп уже руле ӗнтӗ. Вот. Ветерансене питӗ юрататӑп. Ветерансем валли паян выляма вӑл чылай та питӗ лайӑх выляма. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ итлеме, вӗсем итлеме пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки савӑнӑҫлӑ ҫак кун Рена Виноградова хӑйӗн менелникне паллӑ турӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Республикӑра паян ирӗклӗ пушарнӑйсен 900 ытла ушкӑн йӗркеленнӗ. Вӗсен ӗҫне 6 000 яхӑн ҫын хутшӑнать. Шӑпах ирӗклӗ пушарнӑйсен хастарлӑхне тата ӑсталӑхне пула пурлӑха ҫеҫ мар, пурнӑҫа та ҫӑлса хӑварма май килет. Ҫавӑн пек тӗслӗх нумаях пулмасть Элӗк районӗнчи Анаткас ялӗнче пулнӑ. Ял-йыш 76 ҫулти кинемие ҫунакан ҫуртран илсе тухма пултарнӑ. Пионер урамӗнчи ҫуртран тӗтӗм тухнине лавкка сутуҫи асӑрханӑ. Вӑл пушар командин водителӗ Павел Павлов патне шӑнкӑравланӑ. Арҫын тӳрех вырӑна тухса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫынсем пуҫтарӑннӑччӗ ӗнтӗ аса илеҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Арҫынсем мотопомпа вырнаҫтарма пикеннӗ, пушар ҫанине тӑснӑ, кӳршӗ ашшӗ витрепе шыв йӑтма пуҫланӑ. 35 ҫулти кил хуҫи пӗчӗк ачипе ҫуртран тухса ӗлкӗрнӗ. Пӳртре вара 76 ҫулти кинеми юлнӑ. Ахаль чухне те йывӑррӑн утаканскер Тӗтӗм витӗр тухайман. Ватӑскере пулӑшма ҫунакан ҫурта кӳршисем кӗрсе кайнӑ. Кинемие тӳрех васкавлӑ пулӑшу машинипе больницӑна ӑсатнӑ. Ҫур сехетрен ҫулӑма парӑнтарнӑ. Чӑваш наци конгресӗ вӑй илсех пырать. Иртнӗ съезд хыҫҫӑн ҫак юхӑм вӑйланни уйрӑмах сисӗнчӗ. Паян конгресӑн уйрӑмӗсем кашни район-хуларах йӗркеленсе ҫитрӗҫ. Тинтерех чӑваш хастарӗсем республика тӗп хулинче те чӑмӑртанчӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗ ЧНК историне кӗрсе юлчӗ. Ҫак кун Шупашкар администрацийӗн пысӑк залӗнче хулара пурӑнакан хастарсем, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, культурӑпа ӳнер, производство тата ытти енӗпе тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунтах Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угасловпа унӑн ҫумӗ Петр Ивантаев, Ӗҫ тӑвакан комитет пуҫлӑхӗ Валерий Клементьев тата ытти хастарсем пулчӗҫ. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тӗп хулари ырӑ улшӑнусемпе паллаштарчӗ. Май пулнипе усӑ курса пухӑннисем. Ҫамрӑксем Леонид Черкесова хула пурнӑҫӗнчи хӑйсене кӑсӑклантаракан тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ кашни ыйтӑва татӑклӑ хуравларӗ. ЧНК президенчӗ Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Николай Угаслов хулана аталантарас ӗҫре Конгресс хастарӗсем яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Петр Ивантаев пухӑннисене конгресӑн тӗп тӗллевӗ тӑван йӑла-йӗркепе чӗлхене упраса хӑварасси тата ӑна аталантарасси пулнине шута илсе тӗп хуламӑрта Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмне туса хума шутланине пӗлтерчӗ. Кӑҫал чи малтан Трак тӑрӑхӗнче чӑвашсем чӑмӑртанчӗҫ. Унтанпа Чӑваш Енри пур районта та ЧНК уйрӑмӗсем йӗркеленчӗҫ. Шупашкар хули уйрӑмне туса хурасси вара ку пархатарлӑ ӗҫе йӗркелесе ярассине вӗҫлет. Шупашкарти Патӑрьел ентешлӗхӗн хастарӗ Василий Пушкин тата пухӑннӑ ытти хастарсем те ку ӗҫ питӗ кирлине палӑртрӗҫ, ку пуҫарӑва ырларӗҫ. Тӗп хулари Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗ чи кирли тесе пӗтӗмлетрӗҫ. Николай Угаслов хӑй енчен ку ӗҫе ертсе пымашкӑн Конгресӗн президиумӗн пайташне Эдуард Бахмисова сӗнчӗ. Президиум пайташӗ Юрий Зорин вара хӑйӗнчен Василий Федотов профессор кандидатурине ырлама ыйтрӗ. Ларӑва пухӑннисем сӗннӗ кандидатсен пултарулӑхне тишкерсе пӗр сасӑллӑ пулса ЧНК Шупашкар хулин уйрӑмӗн ертӳҫи пулма Эдуард Бахмисова суйларӗҫ. Ҫак ларурах ҫӗнӗ уйрӑм канашне те ҫирӗплетрӗҫ. Пурӗ 28 хастар ку ӗҫе тимлеме тивӗҫ пулчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем хула пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗп хулана аталантарас ӗҫре пӗрле тӑрӑшса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫӗнӗ ЧНК уйрӑмӗ вара ҫитес вӑхӑтрах ӗҫ планне ҫирӗплетсе хӑйӗн ӗҫ-пуҫне пуҫласси пирки тӗв турӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем нацин сывӑ куҫ курӑмӗн эрни федераци проектне хутшӑнчӗҫ. Ку пуҫару кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш ҫул иртет. Республикӑрана пӗрремӗш оптика компанийӗ салонсен сечӗ йӗркелет. Юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен кашниех ку ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме пултарать. Офтальмолог тухтӑрсем усӑллӑ сӗнӳсем парӗҫ. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эсир ҫавӑн пекех Раҫҫей Перекет банкӗн ҫӗнӗ акцисемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта теприн пуличчен чипер юлӑр. Ҫулталӑкра пӗрре кашнин куҫа тӗрӗслеттермелле. Хӑйӗн сывлӑхне тӑтӑшах хаклама ыйтакансемпе тухтӑрсене те ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Юлашки хут офтальмолог патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн куҫ хӑвачӗ мӗн чухлӗ ӳснине, чакнине пӗлме пулать. Пӗрремӗш оптика компанийӗ медицина тӗрӗслевне пурнӑҫлама лицензи пур. Ҫавӑн пекех опытлӑ тухтӑрсем тӗрлӗ енлӗн пулӑшма хатӗр. Ачасен куҫ курӑмне те тӗрӗслеме майсем ҫителӗклӗ. Хальхи йышши оборудовани ҫийӗнчех тӗрлӗ чир-чӗре тупма пулӑшать. Куҫлӑх та кунтах туянма пулать. Е линза суйлама май пур. Нацин сывӑ куҫ курӑмӗн эрнине хутшӑнакансен сертификачӗпе ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе тӳлевсӗрех тивӗҫтерӗҫ. Пӗрремӗш оптика компанийӗн салонӗнче куҫлӑх аршине, контактлӑ тата куҫлӑх линзине илме пулать. Унсӑр пуҫне хӗвелтен упранма пулӑшакан йышшисем йӑлтах кунта. Рецепт тӑрӑх куҫлӑха хӑвӑрт хатӗрлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш оптика компанийӗн складӗнче куҫлӑх линзисем упранаҫҫӗ. Урӑх ҫӗртен турттармалла мар. Офтальмологсем сирӗн куҫа тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн аппаратпа сиплеме те пултараҫҫӗ. Куҫ курӑмлӑхне аталантармалли кабинетра компьютерӑн ятарлӑ программисемпе, хатӗрсемпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗнче шайӗнче ӑнӑҫлӑ усӑ куракан меслетсемпе те сире сыватӗҫ. Калӑпӑр, визотроник аппарат куҫ мышцин ӗҫне аванлатать. Хальхи йышши линзӑсемпе усӑ курсан Сивцев таблицӑн вуннӑмӗш ретне вулама пулать. Аялтан туртнӑ йӗре пӑхмалла. Лазер аппарачӗ куҫ сетчаткине лайӑхрах ӗҫлеме пулӑшать. Ӑна хускатсан ачан пӗр ҫӗре лазер пайӑрки ҫине пӑхса лармалла. Юн ҫул ҫӳревӗ лайӑхланать. Пӗрремӗш оптика компанийӗ НАСАн сывӑ куҫ курӑмӗн эрнине хутшӑнма чӗнет. Авӑн уйӑхӗнче Перекет банкӗн мӗнпур филиалӗнче «Пирӗн вкладсем шанчӑклӑ» акци иртрӗ. Конкурса кӑмӑл пур ҫынсем пурте хутшӑнма пултарчӗҫ. Услови пӗрре кӑна – банк палӑртнӑ вӑхӑтра вклад уҫмалла пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Перекет банкӗн виҫӗ клиентки. Наталья, я вам хочу вручить сберегательный сертификат на сумму 10 500 рублей. Обалдеть. 10 500 тенкӗлӗх сумма ӑнсӑртран мар. Ҫак сертификатпа процент ставкисем чи пысӑккисем – 10% ҫурӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен Перекет банкӗ онлайн-вкладсемпе ставкӑсем ӳстернӗ. Управляй номинаци ҫӗнтерӳҫи Перекет банкӗн ҫӗнӗ майӗсемпе питӗ активлӑ усӑ курать. Ҫапах та ят-сумсӑр пуҫне вӑл чи малтан банк шанчӑклӑхне шанать. Манпа кунта мӗнле хутшӑнни килӗшет. Вӗсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Кашнинпе пӗр чӗлхе тупма пӗлеҫҫӗ. Кирек мӗнле ыйтупа та укҫа куҫармалла-и е тата мӗн те пулин сиксе тухсан менеджер патне шӑнкӑравлатӑп. Вӑл мана тӳрех ӑнлантарса парать. Питӗ меллӗ ку. Вӑл мана «Управляй онлайн» вклад пирки каласа пачӗ. Сире килӗшмелле терӗ те, эп шанни тӗрӗсех пулчӗ иккен. Управляй вклад уйрӑмлӑхӗ мӗнре-ха? Хывнӑ укҫан пӗр пайӗпе клиент процентсене ҫухатмасӑрах усӑ курма пултарать. Тата ҫак вклад укҫана кирек хӑш вӑхӑтра та илме май парать. Управляй вклад перекет банкӗ клиентсене сӗнекен виҫӗ чи пӗлтерӗшлӗ вкладсенчен пӗри. Сохраняй вклад чи пысӑк тупӑш илме май паракан вклад. Пополняй вклад вара укҫа пуҫтарса пыма юратакансем валли питӗ меллӗ. Перекет банкӗ час-часах хӑйӗн клиенчӗсем валли тӗрлӗ акцисемпе конкурссем йӗркелет. Ун пирки информаци официаллӑ сайтра вуласа е банк уйрӑмӗсенче ӗҫлекенсенчен ыйтса пӗлмешкӗн пулать. Хальхи вӑхӑтра тӳлевсене Перекет банкӗ урлӑ куҫаракансем валли питӗ лайӑх акци пырать. Ку вӑл коммуналлӑ тӳлевсене пырса тивет. Енчен те клиентсем автоплатежпа усӑ кураҫҫӗ пулсан, вӗсем ҫулталӑкне тӳлесе пынӑ укҫана каялла тавӑрма та пултараҫҫӗ. Ман шутпа ку питӗ лайӑх парне.